Coba buat umpahin kali aja dimakan sama patin. Iya. Kalau patin nggak doyan, Nah, wah, subhanallah. Ini, Bang. Kendorin. Mantap. Wih, gede. Bang Aca strike. Patin. Mantap. Hihi. Apaan ini begini? kan lama. Kan lama. Aduh. Lopot kali. Angler baru kita nih. Bo, mantap. Mang Cacanya. Udah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, ini kita mau berangkat mancing nih. Oke. Oh, iya. Udah siap-siap ya. Ini ada kawan bos. Siap. Nah, ini. Nah, itu dua motor mau ke satu Rawa Kalong Depok. Doain biar sukses. Oke, ntar lanjut lagi sampai di Rawa. Sip. Sekarang kita udah sampai di satunya nih. Nah, ini dari depan. Nanti spotnya kita mau ke dalam sana. Nah. Pak deh, daun dulu ya. Kita mancing Mas Bro. Yoi, Target patin. mantap. Sama kakap merah. Oke, di mana ya ada kakap merah? Waduh. Perbekalan. Lihat jalurnya. Kacau musim hujan gini. Sampai di spot, nah ada gubuk, buat ke tempat kita istirahat. Nah nih kalau malam jadi bisa buat ya tidur, ya kan? Oh. Standby pembaringan. Oh. Cuma siapa-siapa ya kalau di sini bawa perlengkapan lotion ya buat obat nyamuk. Lihat spotnya, mantap. Oke, kita mau prepare dulu nih. Sip. Nah, nih Om Aca lagi prepare. Ya. Ini dari mana, Om? Dari Sukabumi, Bang. Wus, Jauh, Bang, jauh-jauh sengaja dari Sukabumi nih. Mau nyobain spot satu Rawa Kalong. Nah, kali aja ajib umpan nih. Siro, Bang. Wush. Ini umpan pitung. Wah, itu bener umpan gitunya. Beh, langsung makan nih kayaknya nih. Beh. Target ikan apa, Mas? Insya Allah patin ini. Wes, amin. Mudah-mudahan strike nih. Widih, mantap yo. Baru kali ini. Aduh. Sangat juga doyan.
harian dia. Yo, jadi multifungsi bang. Iya. Umpannya nih bisa buat ikan, bisa buat anglernya juga. Ini mancing. Kita umpan pakai bakwan. Nah, ini yang namanya yang efektif, umpan efektif seperti ini. Yo. Beuh. Beuh. Kemana itu bang jatuhnya? Ke air kayaknya. Ya? Kosong. Nah, gak ada yang tok ataupun angin gede lagi ya. Langsung dimakan kan? Langsung kan dimakan kan? Iya. Senang jangan nih? Wes, jangan bang. Oh belum nyemplung. Ya, udah jam berapa sekarang? Setengah 10 tadi kita ngelempar dari habis maghrib. Ya, baru satu kali lemparan, belum diganti umpan sih. Udah berapa jam berarti durasinya nih? Udah 3 jam ya? 2 jam setengah. Waduh, mantap. Ya 3 jam lah, 3 jam. Ya, mudah-mudahan ada gerakan. Sambil nunggu, nah kita santai dulu, ngopi-ngopi. Ngopinya mana om? Kopi. Yoi, siap. Oke. Nah, tadi umpan jitunya mana om? Yang umpan efektif itu? Coba kasih tahu dong. Umpan jitu. Saya mau lihat. Coba. Umpan jitu. Yang tadi, yang sampean tadi ini loh. Coba kasih unjuk mas. Nah, kasih unjuk mas. Umpan efektif. Nah, buat Mas Bro nih. Ah, coba deketin. Ini umpan jitu. Wow, mantap. Coba lihat. Lagi dicoba buat umpanin kali aja dimakan sama patin. Iya. Kalau patin nggak doyan, Nah, wah, subhanallah. Ini baru. ngopi dulu. Yo, sip. Nah, jadi persiapan kita nih kalau mancing malam nih, waduh, harus benar-benar lengkap nih. Dari mulai kopi, gorengan, terus yang paling utama banget sih sop ini ya, apa? Lotion obat nyamuk ya. Aduh, nyamuknya ini Masya Allah. Aduh. Mang Aca strike. Apa nih? Ay, mantap. Ikan apa om? Coba kita lihat. Kemajoran itu tuh. Gede nih kayaknya ikannya nih. Strike. Tarik dua-duanya. Yo, Ada. Itu disetelkan? Iya, belum. Alhamdulillah. Kendorin. Kendorin. Mantap. Wih, gede. Mang Aca strike. Patin. Mantap. Hihi. Masanya masuk ke ini nih. Ke eceng. Mana ya? Kayaknya patin ini. Mudah-mudahan belidan. Jadi kalau malam gini masih misteri nih ikannya. Aduh, nggak kelihatan apa ikannya. Aduh, sorry nih lampu kameranya. Kesana aja nih bang. Coba singkirin eceng gondoknya. Pelan-pelan. Ya, bagus turun. Sip. Kayaknya gede ikannya bang ya. Tarikannya sih tarikan patin. Tapi nggak tahu ikan apa. Nih, pelan.
Awas bang, hati-hati bang, dalam bang. Oke, ini Bang Agus kerja keras deh. Pegel bang, tangan bang. Weh, Pegel nih bang. yuk kalem, santai. Awas bang. Pegel nih bang, buset ya. Agak Oke, naik bang. bawah. oh patin. Alhamdulillah. Woi, strike. Ay, mantap. Maca strike. Jatuh bang. Yui. Gitu. Mantap. Coba Bang Agus angkat ikannya. Aduh. Yoi, hasil hari ini. Strike pertama nih. Oh Maca ya. Oke, sip. Hey, Merasakan Nah, juga dia. kenikmatan. Pegel tangan nih. nggak sia-sia. Nggak sia-sia dari Sukabumi nih. Iya. Oh, pengen ngerasain sensasi strike patin. Saya tuh Rawa Kalong Depok. Ya, lumayan lah buat angler baru kita nih. Oke. Mantap. Mang Cacanya, Mang Cacanya. Udah. Silo, men. Ya. Wes. Ya kan? Tuh, jatuh. Tuh. Mantap. Yo. Jatuh bang. Yo. Ini kok masih ada. Sip. Enak banget bang, tarikannya bang. Baru pertama kali berarti Bang Acang nih. Wih, di sini iya nih. Pemayu bener Bang ya. Nariknya. Nah, nggak kayak yang tadi. Iya. Keluar lagi Mas. Ini kayaknya Ada isinya ini udah. sapu-sapu lagi nih. Ya, Ya. pakai deh. Nggak ngelawan Om. Dia lagi nih. Lah, Ikan apa? ikan apaan ini begini? Kan lama. Ikan lama. Aduh. Lopot kali. Nggak ada perlawanan. Dibawa usel di plastik begini. Baru ngeliat saya ikan yang begini nih. Nggak jelas kan, Mas Bro. Aduh. Ini kalau tahu bumbunya enak ini. Ya kan? Iya, benar. Asam pade. Iya. Asam manis bukan? Bukan. Asam pade campur sama asam bude. Iya. Waduh, mantap benar. Iya. Jadi le. Mantap. Ya, hari ini kita mau udahin mancingnya. Nah, ini udah siap-siap. Lagi rapi-rapi, beres-beres. Oke, Mang Acang ya. Oke, siap. Kelar hari ini.